Jotonon hambai tengkiri jara gaman man bagai jotono saimano 19 pray 500 families tei kurur ni rangni property damage kha jarawo tei tini taku khoroktham niranjan hiramoni tei sopon jaborma borok belai khai torture khai buthar jaka aboni salnorebe tini jeng khadmani haikeba goni simalogno irrigation khaine tini paisa pajak tini borong menang CEM TTAADC government tei tini paisa pajak EM tini Sohel Deborma MDC Sohel Deborma tei tini ex MLA borong menang Kusuketu tei tini MDC borong menang Deborma paisa pajak tei tini Chairman Junal Juni tei tini block committee ni president tei jotto block committee ni adom tei tini junal sub junal ni jotto members rok tei village ni jotto members rok chairman rok tei tini primo thani central ni district ni tei block level ni sopajak korona hambai tabuk jeng o simalungno TTAADC ni hapangni tuidul mungbaino katalkai sanamjakmani abono jeng tini phiyok rinai tini borom gonang CEM Sar Purnachandra ni yakti ang sarno koine abono o phitano rawi o simalungno pluk করে রাখি Saben Islam jeung jorarinai sini sopon bai niranjan ni sini nogluk ni taku bukurno borok uila oro borom yakanai kom deui bongni simalanggo betana ku jaga Tawag Sohel Deborma EM Korulos ng energy ni ex MLA sa Kusuketu Deborma ng jorarinai ini korulos ng joraron sini West Zone Chairman borong menang. Konulos ng koinai sini block president, vice central Banjoli. Hey, ek minute. Sini narik na. Dapat start. Yang mas lagi.
budi man po bisi. Next up.